Inisiatif Premier Sarawak, Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg dah mujur nyawap nempak penanti pemisi baru lalu nak kelalu berpanggai ngau hasil kampung lebih lagi kayu ramu. Direktur Upis Kampung Sarawak, Dato' Hamdan Muhammad Mada, enti 50 tahun sebedau tu sektor kampung nyau pemansang kandang menua. Tang ke dia tu, ku ia, inisiatif Dato' Petinggi Abang Zohari ke ngemerat pemeruan rampak menua bakal disebut buat strategi pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 udah nempak ekonomi baru seraya oleh nyaga pengelikun kampung di menua tu. Baik itu kita lihat dululah dalam masa 50 tahun yang lalu pendapatan daripada sektor perhutanan inilah yang banyak digunakan untuk membangunkan negeri Sarawak lah. Jadi, tapi kita sekarang ni kerajaan negeri daripada di bawah kepimpinan YAB Premier telah pun dapat memperolehi sumber-sumber pendapatan lain ya, selain daripada ini. Jadi alih ya, maknanya kita try to transform sektor perhutanan negeri ini lebih kepada pemeliharaan kawasan-kawasan hutan kita lah. Yang madah munyinya mai dirandau pemberita bab pengerami Hari Raya Aidilfitri 2025 ti diatur Upis Kampung Sarawak di Dewan Sebati di Kuching kena hari 2 tu tadi. Tajak pen berpangai bak sektor kayu ramu 50 tahun ti udah tangkuk ya Sarawak agi ulih ngetan pemesai bungkur kampung di menua tu. Ku ia Upis Kampung Sarawak ngau agensi berkawal ke Bukai dekat majak ke pengawal ngatur pengawal nyaga ngau ngintu pengelikun kampung dengan inisiatif Perintah Sarawak yang kaum pengawal nanam baru pun kayu.